Tere päevast! Kui sa ei tea, kuhu sa lähed, ei saa sa ka ära eksida. Nõnda ütles elutargalt tuntud klassik Winnie Pooh oma kaaslasele Notsule, kui nad olid juba metsas ära eksinud. Kui eesmärke pole seatud ja tegevusi nende jaoks määratletud, siis on lihtsameelne loota, et ollakse edukad. Koolielu korraldamisel on oluline, et kooli strateegilised eesmärgid ja olulised tegevused oleksid erinevaid huvigruppe kaasates ühiselt kokku lepitud ja kavandatud. 3 aastat tagasi töötas meie koolimeeskond koostöös õpilaste, lastevanemate ja koolipidaja esindajatega välja kooli arengukava aastateks 2019-2026. Ja arengukava koostamise protsessis sõnastasime kooli missiooni ja visiooni aastaks 2026, aga koolimeeskond leppis kokku ka uutes kooli põhiväärtustes. Arutelude käigus leidsime, et just tarkus, julgus, loovus ja hoolivus on need ühiselt jagatud tõekspidamised, mis meie igapäevases käitumises väljendudes toetavad meid missiooni ellu viimisel. See on luua õppikeskkond, mis toetab julgete, loovate, hoolivate ja tegusate noorte kujunemist ja aitab kaasa noorte edukusele ja eluga rahulolele. Avatud ja usalduslik suhtlemine ühistel aruteludel, kokkulepped strateegia koosolekutel liitsid kooli huvigruppide liikmeid, tihendasid omavahelist koostööd ja panid meid rohkem ühes suunas tegutsema. Meie koolikultuuri mõjutab tegutsemine unikaalses seto kultuuriruumis ja õpilasi suunatakse seda märkama ja väärtustama. Seto keele ja kultuurikohta teadmiste ja oskuste omandamine koolis toimub igas kooliastmes praktilise tegevuse kaudu, kas pärimus, õpetuse tundides, lõimituna ainetundides, kus juures õppetegevus toimub tihti muuseumides, kirikutes, piirkonna looduses ning kaasatud on tuntud seto kultuuritegelased, arvamusliidrid, käsitöömeistrid. Koolipere osaleb aktiivselt iga-aastasel üle setomaalisel seto kultuuri nädalal. Ja sel ajal püütakse rohkem ka koolis rääkida seto keelt ning toimuvad seto kultuuri ja kombestikuga seotud üritused. Et kiriklikke pühi pidades järgivad setod nii nimetatud vana kalendrit ja enamik tähtpäevi peetakse eestlastest 13 päeva hiljem, siis meil on võimalus tähistada näiteks uue aasta saabumist 2 korda. Ja kuna Värska talumuuseum on meie koolist vaid väikese jalutuskäigu kaugusel, siis on tavapärane, et meie õpilased omandavad eluks vajalikke teadmisi ja oskusi erinevates muuseumi õppeprogrammides osaledes. Majandusõpetus ja ettevõtlus, õpetus ja õpilasfirmade tegevus käivitus hoogsalt 1996. aastal, kui loodi esimene õpilasfirma Kohvik Elf ja majandusõpetuse tunnid toimusid gümnaasiumi kõigis klassides. Ja Värska gümnaasium oli üks esimeste koolide hulgas Eestis, kes alustas ettevõtlusõpet Junior Achievementi programmi alusel juba 1993. aastal, nii et meil on ligi 30-aastane ettevõtlusõpetuse kogemus. Täna viime praktilist ettevõtlusõpet läbi toetudes Junior Achievementi programmidele igas kooliastmes, gümnaasiumi osas ka 10. ja 11. klassis, lisaks siis veel karjääriõpetuse tunnid 12. klassis ja koostöös Võru karjäärikeskusega toimuvad lõpuklasside õpilastele karjääriõpitoad ja individuaalsed nõustamised. On hea meel tõdeda, et meie noorte ettevõtlikkust toetab mitu piirkonna vaba ühendust. Setoma Liidu projekt, majandusõpetus ja õpilasfirmade tegevus Setoma koolides on juba 15 aastat toetanud ettevõtlusõpet Setoma koolides
ja seal hulgas õpetajate täienduskoolituse ja vajalike õppematerjalide ja vahenditega. Koostöös piirkonna ettevõtjatega toimuvad erinevatele kooliastmetele Setomaa koolide ühised ettevõtluspäevad. Näiteks eelmisel aastal 3. ja 4. kooliastmele toimus rohelise majanduse teemaline ettevõtluspäev Värska kuurortravikeskuse näitel ja korraldas selle Värska gümnaasium. Ja teisele kooliastmele toimus turismiettevõtluse alane ettevõtluspäev Meremäel, nii et korraldajaks oli Meremäe kool. Igal õppeaastal tegutseb meie koolis umbes 4-5 mini- ja õpilasirmat. Ja on öeldud, et meie õpilasirmad on Setomaa nägu. Tooteid iseloomustavad praktilisus, kvaliteet, taaskasutus, keskkonnasõbralikkus, Seto mustri kasutamine. Firma nimes kasutatakse sageli setokeelset nimetust. Tooteid müüakse nii vabariiklikel õpilasirmade laatadel kui piirkondlikel laatadel, näiteks Seto Folk, Seto Kuningriigipäev, aga ka kooli erinevatel sündmustel. 2 aastat tagasi tegutses väga edukalt 7. klassi poistest koosnev minifirma Seto Kuku, kes tootis puidust veganvurre, magneteid ja setokeelsete vanasõnadega seinaplaate. Minifirma pälvis oma tegevusega hulga tunnustust. Värska õpilasirmade laadal saadi visuaalse terviklikkuse, hea väljendusoskuse, julge esitluse ja hea müügitaktika eest tiitlid Setomaa parim firma, laada parim minifirma. Pärnu laadal aga minifirmade arvestuses parima väljapaneku ja suurima läbimüügi preemia. Suurimaks tunnustuseks pidasid poisid aga seda, et Seto Kuningriigi delegatsioon valis vabariigi presidendi, riigikogu liikmete ja ministrite jõulukingituste hulka nende veganvurrid. 2018-19. Õppeaastal sai Seto käsitöökogo eestvedamisel teoks projekt pärimuslikele traditsioonidele tuginev ettevõtlus õppe Setomaa koolides. Toimised ühised teemapäevad, mille õpilased külastasid Setomaa käsitöömeistreid ja teisi ettevõtteid, ka toimus ka ettevõtluslaager Kihnus ja meister Selli õppe Setomaa käsitöömeistrite juures. Sellest projektist saime aga meie inspiratsiooni oma kooli õppekavas 6. klassi loovusõpetuse ainekava arendamiseks. Ja kui seni tegelesid loovusõpetuse tundides õpilased pigem Seto tantsude õppimisega, siis alates 2019. aastast tutvutakse tundides piirkonna eripäral põhineva esemelise kultuuriga ning pärimusliku loomettevõtluse võimalustega. Ja õpilased alustavad ka tegevust minifirmades. Gümnaasiumi valikkursusel keskkonnaõpetus tegeletakse muuhulgas piirkonna keskkonna ja keskkonnaprobleemide ning taaskasutusvõimaluste tundma õppimisega. Ja seda ka tuntud ettevõtete Värska Vesi ja Värska Kuurortravikeskuse näitel. Noorte ettevõtlikkust toetab kooli osalemine erinevates projektides. Näiteks loodusprogrammid Kikitoel, Maheda ja tervisliku toiduprojekt Mahe ja Muhe, meie kooli Erasmus Plus projektid, Räpina aianduskooli taime projektid ja palju muud. Meie 6. klassi loovusõpetuse tundidest sai alguse kooli kogupere kohvik, koolipere kohvik Hooleline Sülle, mis seob koolitöötajad, õpilased ja lapsevanemad suurepäraseks meeskonnaks. Me koolipere ongi nagu üks suur mesilaste sülem. Iga õpilane on eriline ja meie õpilased julgustavad, suunavad ja usaldavad õpilasi ainetundide ja huviringide läbiviimisel. Näiteks matemaatikakonsultatsiooni tunde 11. ja 12. klassile andis 10. klassi noormees. Täna robootikaringi juhendab 6. klassi noormees
ja õpetajate või koolitöötajate ja õpilaste ühist võrkpallitreeningut juhendab 10. klassi õpilane. Kooli traditsiooniliste ürituste korraldamine on jagatud kindlate klasside vahel. Õpilased saavad võimaluse vastutada ja teostada oma ideid. Meie kooli õpilasesindus on võrdne partner kooli juhtimises. See tähendab, et õpilased teevad koolielu paremaks korralduseks ettepanekuid, näiteks koolitoidu, koolipäeva pikkuse osas, ja juhtkond arvestab nendega. Õpilasesindus on huvijuhi suunamisel olnud väga edukas noorte omaalgatuslike projektikonkurssidel, mida rahastavad Eesti õpilasomavalitsuste liit ja Eesti noorsootöö keskus. Ja nendest projektidest saab osa kogu koolipere. Kooliellu on kaasatud kõik lapsevanemad. Aga märkimist väärib see, et 2018. aasta sügisel loodi lastevanate kogu, kelle eesmärgiks on aidata kaasa Värska kooli kui kogukonnakooli arengule, laste koolirõõmu kasvatamisele, õppetegevuse mitmekesistamisele ning vanemate ja kooli koostöö tugevdamisele. Lastevanemate kogu eest on eest vedanud erinevaid tegemisi. Ja näiteks eelmisel aastal algatas projekti Värska gümnaasiumi õues õppealade loomine, mille tulemusena valmis koolipere ja lastevanemate ühistööna käesoleva aasta kevadel õues õppeklass. Ole avatud. Otsi, märka ja kasuta ka neid võimalusi, mida pakuvad erinevad haridusprogrammid ja võrgustikud. Meie kool osaleb programmides, millel igal ühel on oma roll ettevõtliku koolikultuuri kujundamisel ja toetamisel. Aga siin on üks näide ühest ettevõtlikust esimese klassi õpilasest, kes reklaamis siis müügiks olevaid enda valmistatud meisterdusi, mida ta siis valmistas tööõpetuse ja kunstiõpetuse tundides. Me oleme üks ettevõtlik kool päriselt. Aitäh! Ütleme, et pealinna ninatargalikus moes. Et kas asi on selles, et seal, ütleme, setud on koha peal oma vahel nii lõimitud ja ülejäänutest nii eraldi, et lihtsalt muud ei jää üle, et asjad toimiks peavad kõik koostööd tegema? Jah, selles põitubki meie eduvõti, et me oleme kaugel ja... Tallinn ei saa sekkuda. Tallinn ei saa sekkuda, me oleme täiesti ise seisvad autonoomsed. Kuulajad tahavad veel teada, et aga kuidas te kõigi nende tohutute tegemiste keskel saate tagasi sidet? Sest Meriti käest ka enne kuulsime, et nad tegid ju nii palju, aga tagasi side oli pigem selline, et nad ei saanud seda, mida nad tegelikult vajasid. Kuidas teie oma tagasi sidetega tegutsete? Meie intervjueerime oma huvigruppe, viime küsitlusi läbi, need rahulolu-uuringud. Ja selline igapäevane tagasi side meie kooli Facebooki postitustele. Ja selline avatud vaba suhtlemine lastevanemate poolt, tagasiside kolleegide poolt, kogukonna liikmete poolt. Eesti mõõtkavas on see suur kool või on see pigem selline, kus üldiselt kõik teavad kõiki nimepidi? Jah, see on pigem väike kool, me kõik teame kõiki. Ja väljaspool kooli nagu nii käite ka läbi. Ja käime küll läbi. Ja. Ja. No võt see õpilasele kooli elukorralduses sõna õiguse andmine. Kas see oli mingi selline suur psühholoogiline barjäär, mida tuli murda, et neid ka usaldama hakata või käis see kuidagi loomulikult? Ja see käis kuidagi loomulikult. Tundsid ära, et nii on vaja või keegi tuli ütles, et nii võiks teha? Et kui mina seal koolis tööd alustasin 2018. aasta sügisel, et siis oli see nagu täiesti normaalne, et kohe tuleb kaasata ka õpilased juhtimisse ja õpilasomavalitsus või õpilasesindus asus nagu väga aktiivselt tegutsema see järel. Enne ei tegutse, et see nii, nende kaasamine... ma arvan, et mitte väga nii palju. Lihtsalt rohkem on neid kaasatud ja neid nagu aruteludesse kaasatud ja kuulatud ja arvestatud nende ettepanekud. Ja see julgustaski neid, eks oma asjuga lauale olema? Jaa, ma usun küll. Et sellised regulaarsed kohtumised... koolijuhiga on täiesti tavapärane. Mis sa arvad, kas see on nüüd erand
tulles siia setu kultuuri eripärade juurde, või see mudel tegelikult oleks võimalik igal pool Eestis ellu viia, sest üldiselt on meil kõik need kohad koha peal nii väiksed nagu see setu värk? Ma arvan, et seda on võimalik igal pool ellu viia. No, võib-olla läheb natukene rohkem aega. Või tuleks teile sinna kõik praktikale tuvalist korraks? Aga tere tulemast Setomaale. No just. Ma olen alati kutsunud. Selleni ma tahtsingi jõuda, et kes ei usu, et see asi on võimalik, minge kohale, Liina võtab kõik vastu, Setudel on väga külalislahke kultuur võrreldes siin Põhja-Eestiga. Olgu suur tänu, Liina Palu, Värska Gümnaasiumi direktor.